Здраволоруҥ, эһигини кытта Альберт и вы на канале Кому за Вы на канале диэн сахалыы буолбат буолбат Кому за зо диэппин. Эһигини кытта Альберт и вы на канале Да. Үчүгэй да прическа. Бэлэмнэниэххэрий кыратык. Биһи бүгүн астыахпыт эбэм рецебынан макароннах пицца, макаронная пицца диэн ааттыахха. Отол хаҕана, конечно, макарон суох этэ. Ол иһин онтукатын пицца макарон. Ол хаҕана пицца диэн понятие суох этэ. Ол гынан баран эбэм макаронунан пицца образия оҥорор эбит. Ол онтукатын биһиги бүгүн арый усовершенствуйдаммыт ынырык үчүгэй түргэн завтрак бэлэмниэхпит. Ол онно биһиэхэ наада обычный макарон надо, халбаһы, как всегда, пиццаҕа сымыыт, сыр уонна помидор. Так, поехали ди. Бастаан макароммутун буһарабыт. Макароммутун буһарарбытыгар маннык үчүгэй баа көстүрүүлэ ылабыт. 500 грамм чистой воды, ыраас уу, аҥара, макарон аҥарын кутабыт, барытын куппаппыт. Маннык на глаз. Тохто! Тоҕо кута туробуный? Итии ууга кутуохтаахпын. Маннык буһарбаккыт бу сыыһа информация бараһыыста чуть-чат. Тохтум. Э, тохтум болоду, уурдум. Уонна сразу туустаан кэбиһэбит. Ууну эрдэттэн туустаатаххына түргэнник оргуйар. Маннык на глаз примерно. Это примерно буолбатах. Мин уже билэбин бу хайдах төһө тускутулларын. Так, уонна уурабыт. Уубут буһуор дылы халбаһыыбытын ырастыыбыт. Үчүгэй крутой сытыы быһахпытын умнубаппыт. Наһаа халыҥ гыммаппыт. Так. Так. Наһаа чугастан уһулаҕын Хоруйум олох муннук буолар. Халбаһыбытын быстыбыт, аны помидорга алсабыт. Помидорбутун ортотунан аҥаардаан бараммыт маннык мелко, э, тоҕо мелко, тонко синньигэс гына быһабыт. Ой, хайдарга бааллар да үчүгэй быһаҕын хоохтоо диэннэр бу көрдүгүт да хайдах курдук быһарын. Самый крутой быһах бу. Бойылаах чолох. Тук. Помидорбутун быстыбыт. Так, биир помидор хөп буолсу эбит. Ол иһин те биири хаалла. Биир помидор наада эбит. Уонна бу кыракый аҕайах халбаһыы. Элбэх ас наадата суох. Билигин так ок уубут оргуйбут зрителлэр, күндү зрителлэр уубут оргуйа охсубут маны быһыахпар дылы. Уубут оргуйбутун кэнниттэн макароннарбыт сыстыбаттарын гына биир столовай ложка растительнай арыы кутабыт. Элбэх киһи билэрэ буолуо, баҕар сорохтор билбэттэрэ буолуо. Инник кыра лайфхак бар, ча макарон ыстыбат. Сөп. Дьэ, уонна макароммут аҥарын кутабыт. Наһаа барытын буолбатах, аҥара аһыт буолуо. Так. Все. Уонна буккуйбаппыт да, хайаабаппыт даҕаны ыламмыт хаппахтаан кэбиһэбит. Бүттэ. Стоит. Так, макароммутун урдубут. Билигин сыырбытыгар түһүнэбит. Сыырбытын ыламмыт теркалаан кэбиһэбит. Высшая математика наадата суох. Боростуойдук ыламмыт теркалыыбыт. Терка оһох буллаана быһаҕынан мелкай гына быһыаххытын сөп. Ол уже бэйэҕит фантазияҕыт. Короче, маннык мелкай оҕус. Терка бу сыырбыт аҥарын хааллардыбыт. Тоҕо диэтэххинэ бу сөп буолуо биһиэхэ. Вот. Дьэ. Билигин үүппүт наада биһиэхэ. Үүт где-то 100 грамм. Маннык улахан иһиккэ ыламмыт Үүппүтүн кутан кэбиһэбит. Онтон сымыыппытын ылабыт. Хоп. Биир сымыт. Хоп. Иккис сымыппыт. Тук. Үһүс сымыппыт. Мама, маны туустаатым дии кыратык. Ити үүппүн, хымыппын кыратык тустуубун ба дии. Совсем чуть-чуть да. Кыратык туустуубут. Эмиэ маннык примерно на глаз, на вкус диэххэ, на глаз диэбэппит. Уонна маннык сахалыы ытык ылан бараммыт биир маасса гына эрийэн кэбиһэбит. Миксердаах дьон миксердыыгыт, ытыктаах дьон ытыктыыгыт. Ытыйабыт. Кстати, эппэтэхпин, макароммутун до конца буһарбаппыт, биһи кинини 5 эрэ мүнүүтэ буһарабыт. Тоҕо диэтэххинэ, кини онно өссө биир этаптаах. 5 мүнүүтэ буһуохтаах. 5 мүнүүтэ оргуй... Э, ох, 4 мүнүүтэ ааста, өссө 1 мүнүүтэни күүтэбит. Чэ, короче, бүттэ. Туох бар ингредиеммытын барытын уже бэлэмнээтибит. Макароммут буһуор дылы бу. За 4 минуты. Билин 5 мүнүүтэннэн өссө 1 мүнүүтэннэн буһарыспыт. Так, уонна ждем. Долгуйдум, долгуйдум. Бырастыы гыныҥ, кыратык хүтэ харыттыбыт, нэдиэлэ курдук, тоҕо диэтэххинэ, бэйэм личнэй дьыалаларбар сүүрэкэлээтим, хайаатым саас буолла, иҥиннээтэ, наһаалаан эрэбин да буол. Наһаа Камузазо обраһыгар киирэммин олох бары киирэн хаалбыппын эбит, онтон өйдөнөн кэлбитим, аа, Альберт диэн этим, дьөссө бэйэм наадалардаах этим дии диэбит курдук. Наадам эмиэ элбэх эбит, оказывается. Сөп. Онон образтан тахса киирэ үөрэни. А? Образтан тахса. Те 5 мүнүүтэбит ааста. Хоп. Араарабыт. Так, макароммут буста. Сиидэлээтибит. Тымныы уунан хайҕаатыбыт. Бу маннык буолла. Хитэри буспата. Кырыытык сиикэрик. Так, билигин 180 градуска духовка дэнэр бытта духовкабытын холбуубут чудо-печка 180 Чэ, хылыйа турдун. Фольга надо. Фольгалыыбыт. Иһит. Уонна маннык иһит наада. Иһит наада? Ото маннык иһит наада. Көстүрүүлэ. Э, миискэ хобордо. Ваа, маннык фольгабытын ылан аҥардаан аһабыт. Үчүгэй баайтык маннык уурабыт. Тэлгэтэбит. Э, тэлгэтэбит, вот, дьэ. Маннык тэлгэттибит. Бисквит иин буһарарга маннык иһиттэргэ буһарааччылар дии. Билэргит буолуо. Бисквит иин буһарар баайты хаҥардыбытта. Хаһан эрэ бисквит буһарарбыт тылларбыт тылбыттан хаптардым баһалаах. Бэлэм. Билигин арыыбытын ылабыт уонна сыстыбатын гына арыылыыбыт. Так, кыратык арыылаатыбыт. Арыылаатыбыт. Недовареннай макароммутун ыламмыт кутан кэбиһэбит. Бачча буолла ол туохпут аҥара, пакеппыт аҥара. Мантыкабытын дьэ Чуйбаатык тэнитэбит биир слой гына. Оп. Ылабыт били үүттээх сымыыппытын ыламмыт чуйбаатык маннык буккуйа кутан кэбиһэбит. Оп. Остуолбутун кыратык хомуйа түһүөххэ дии. Бардаковскайдаары гынныбыт. Эмиэ знаменитай подноспутун ыламмыт. Пока туттубат саакайдарбытын ылан кэбиһэбит. Макароммутун иһин, остуолбут олох бардак буолаары гынна. Так, чэ, маны ылабыт. Стакан. Так, щук. Онно көстүбэт эргэ ууран каһаан, кэмигэр көстүбэт көстүбэт батта. Так, уонна баарыын макароммут буһа турар кэмигэр түргэн маатык быспыт халбаһыыларбытын уурабыт. Опа. Маннык. Торт, торт курдук. Торт кэргэтэр курдук. Бэйэҕит дизайнныгыт төһө баҕар. Тугу баар кутуоххутун сөп, кстати. Бэйэҕит эмиэ эксперименнаан иһиҥ. Именно ол бу оҕурс ээ помидору кытта халбаһыы эрэ диэбэккэҕит тугу баҕар кутан иһиҥ. Мин просто холодильникпар тугу булбуппунаан бу. Сарсыардаттан завтрак буһара охсооробун. Бу студеннарга үчүгэй. Мин студенны сылдьаммын эмиэ маннык буһарынааччыбын. Тоҕо диэтэххинэ биир макарон ылаҕын, кыра халбаһыы ылаҕын, кыра сыыр ылаҕын, үс сымыыт ылаҕын. Бүттэ уонна ынырык тоттоойу онтон аһылык буолан тахсар. Бу ынырык плотнай, ынырык сытнай. Короче, улахан семьялаах дьоҥҥо үчүгэй уонна түргэн тарҕан, короче. Бюджета много не требует, но сытность ынырык. Дьэ, так, бу маннык композиция буолла. Не билим баарын теркалаабыт сыырбытын. Маннык үчүгэй баайтык тэнитэммит кутан кэбиһэбит. Бу сыыр икки функцияны оҥорор. Амтан биэрэр үчүгэй баҕайы, красота биэрэр уонна склеивающий функцияны создавай диир. Эн нучалыы сахалыы ханда хадда хара хаҥара сылдьабын. Бэйбэтиэр. Бу бу ингредиени барытын бэйбэтиэр Түһэрэн очону дьиннээх пицца курдук. Мантыкабыт чиэстэ буолбатах бо биир целай буола илик бо. Ол иһин мантыкабыт ол иһин мантыкабыт мантыкабыт барыта да. Да, чэ, бу маннык буолла. 180 градуска 10 мүнүүтэҕэ угабыт. Абыттай блин. 10 мүнүүтэ күүтэбит. Дьэ, поехали, да? Так, 10 мүнүүтэбит ааста. Аспытын, о, красота! Так, оһохпутун араара охсобут. Иликке арахсаатай. Тук. Дьэ. Оп. Күндү доҕоттор, аспыт. Быстрый завтрак. Быстрый сытный завтрак готов. Билим маны иһиккэ кутабыт. Отдельно иһиккэ көрүөхпүт хайдах буолан тахсыбытын. Самому тоже интересно. Биир кусочегы быһаммыт көрүөхпүт билигин. Что из себя представляет? Хайда эрэ наһаа астыбатах курдук ти. Тэрэ көрүөххэ чуй бабылачча дигинэ. Дьэ, эбээм рецебин арый усовершенствуйдаатыбыт. Маннык буолан таҕыста. Только хайдах эрэ бу маннык буолуохтааҕа көрүҥ бу. Барыта маннык олох ыстан хаалыахтаата. Үүтүн арый аҕыйах гыммыппыт дуу. Хайдах туча методом эксперимента маннык блюдо буолан тахсар. Аспытын экспериментальнай аһылыкпытын боруобалыыбыт. Оо. Хайдаар да. Үчүгэй Так, наһаа минньигэс үчүгэй аһылык таҕыста. Онон барыта рекомендуйдубун, эксперименнаан иһин туохтан да толлумаҥ, только вперед! Уонна подпискаланан иһин, комментарийда хаалларан иһин барыгытыгар эппиэттиэҕим. Улахан махтал, покаларыҥ!